Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia Felicia. Saludo! Mi ta sumamente kontentu ku bo a aseptá pa studia e seri titulá Revelashonnan di Speransa, Parti seis huntu ku mi. E tema ku nos lo studia awe ta titulá Revelashon, Su Fuente di Poder Spiritual. Ban bek ku mi 2000 aña pasá na un isla antiguo for di e kosta di Gresia den Laman Hagian. Tabata riba e isla di Patmos ku Juan e disipel a risibí e vishonnan ku nos ta yama e buki di Revelashon. Juan tabata e último di e apòstelnan anto esun ku a biba mas largu. El a wòrdu eksiliá dor di e romanonan riba e isla di Patmos. Ta bon pa bo sa ku e kristiannan no tabata bon biní den e mundu romano, partikularmente despues ku Roma a kima den e promé siglo. E kristiannan ta esnan ku a wòrdu kulpá pa e kandela ku a destruí e suidat di Roma. E kristiannan tabata wòrdu mirá manera un sekta hudiu ku a bini for di hudaismo. Komo e hudiunan a revolushoná kontra di e imperio di Roma, e emperador a kuminsá persiguí e kristiannan kende e tabata konsiderá fanátikonan hudiu. Juan a wòrdu enkadená i el a wòrdu eksiliá riba e isla baranka i infèrtil di Patmos. Einan, ainda Juan tabata mantené su fe den Hesus, komprometí na e Kristu ku el a mira hasi asina tantu milager. Juan tabata einan ora Hesus a mishi ku e wowonan di e siegu i a habri nan bista. E tabata einan ora Hesus a laga e surdu bolbe skucha. Juan tabata einan ora el a mishi ku e hòmber ku e man lam i bida nobo a flui dor di e man i el a wòrdu saná. Juan tabata einan ora e lam a bula i a kana atrobe, ora e siegu a mira, ora e surdu a skucha atrobe, ora esnan ku demoño a wòrdu saná i morto a wòrdu lantá. Juan tabata testigu di tur e kosnan aki i a duna su fieldat supremo na Hesukristu. I e lealtat na Kristu aki a pon'é den konflikto ku e outoridatnan romano, ku a trata na mat'é i por último a mand'é riba e isla di Patmos ora nan no por a logra esaki. Kiko a duna Juan asina tantu fe pa desafiá morto? Dikon Juan tabata dispuesto na wòrdu eksiliá na e isla di Patmos? Dikon e tabata dispuesto na laga nan kita su kabes afó si lo a yega asina leu pa Kristu? Dikon e tabata dispuesto, si ta nesesario, pa wòrdu tirá den un tanki di awa ku ta herebé i wòrdu kimá bibu? Dikon? Tabata pasobra e tabata kere algu hopi speshal tokante di Kristu. Si Juan tabata ku nos awe, lo el a ripití e palabranan ku a dun'el e fe. Si Beibel ta bis'é, nos ta ker'é. Si Beibel no ta bis'é, nos no ta ker'é. Revelashon kapítulo unu, versíkulo nuebe ta konta bo di Juan su vishon di Kristu riba e isla di Patmos. E ta bisa asin'akí, Mi ta Juan, bosnan ruman. Dor di e union ku nos tin ku Hesus, nos ta kompartí opreshon, reino i poder pa perseverá. Mi a resultá na e isla di Patmos komo mi a prediká e mensahe di Dios ku Hesus a konfirmá. Juan, dikon bo no a djis entregá tur kos? Dikon bo no a djis bira lomba pa e kos ku nan ta yama kristianismo? Si kristianismo ta djis un filosofia mas, Juan, dikon bo no a djis bira lomba p'e? Dikon wòrdu eksiliá leu for di bo famia? Dikon wòrdu eksiliá leu for di bo amigunan? Dikon wòrdu eksiliá for di esnan mas serka i stimá di bo? Dikon, Juan? E kontesta ta esaki, Juan tabata sa e bèrdat tokante di Kristu. Revelashon kapítulo unu, versíkulo diesshete i diesocho ta bisa, No tene miedu. T'ami, esun promé i esun delaster, esun bibu. Mi tabata morto, pero awor mi ta biba te den tur eternidat. Amèn. Kristu su mensahe pa Juan tabata, Juan, bo ta enfrentando morto. Bo ta enfrentando desaster. Bo ta enfrentando e graf. Pero Juan, mi ta komprondé loke bo ta enfrentando pasobra ami ta esun ku ta biba. Mi tabata morto, pero awor mi ta biba pa semper. Ku e palabranan aki, Hesus a duna Juan speransa. I e ta kontinuá bisando, I mi tin yabi di morto i di reino di morto. Mi tin e yabinan di fièrnu i morto. Juan, si bo muri, di ki konsekuensia esei ta? Pasobra mi tin e yabinan di e graf i un dia lo bo tin bida eterno. Mi amigu i mi amiga, esaki ta e sekreto di un kristianismo vibrante. Pasobra si Hesus a resusitá for di morto, e ta mas ku un ser humano, e ta divino. Si Kristu a lanta for di morto, e tin poder tambe riba e graf. Awe mi ta presentá bo un Kristu ku no ta morto. Pero un Cristo cu su graf ta bashí, un Cristo cu ta bibu, pasobra dama i cabayero, si Jesus a wordo resucitá for di morto, e ta mas cu un simpel ser humano, e ta Dios e mes. Ke men, ta di poco consecuencia si Juan muri of no. Si ta Dios su boluntad pa e muri, i e muri, Lo e wòrdu resusitá i biba eternamente bèk. I e kos di mas bunita di henter esaki ta ku Juan tabata sa esei i Juan tabata kere esei. Nos lo kontinuá ku e estudio aki. Si bo tin kualke pregunta tokante di e parti ku mi a trata awe, manda bo preguntanan pa mi libremente. I si bo tin petishonnan di orashon tambe, manda nan pa mi por resa pa bo. Laga nos resa. Señor Dios, mi ta gradisí bo inmensamente pa e speransa infinito ku bo a depositá den kada un di nos kurason. Ku komo Kristu a muri i resusitá for di morto, el a vense morto pa nos tambe. Awe, Señor, hopi di nos a yega di enfrentá mortonan di ser kerí i un dia nos sa ku nos lo tin ku enfrentá nos propio morto. Pero permití ku awe nos por tin e konfiansa ku mesun kos Señor Hesus Ku abo a derotá morto, bo a vense morto, bo a lanta bèk for di morto pa biba pa semper, permití ku nos tambe por tin e konfiansa i e speransa determiná ku nos tambe un dia lo bolbe bèk for di morto. Ta loke nos ta pidi i gradisí den e nòmber di Hesus. Amèn. Danki un bia mas pa a studia huntu ku mi i te otro oportunidat. Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia Felicia. Nos mundu ta den turbulensia. E mentenan di mas briante no por komprondé dikon historia di pais i islanan demokratiko ta bayendo den rumbo di diktadura. Dikon. Kon un spiritu di diktadura ta poderando di mundu? Dikon nos intento pa uni nos sosiedat ta resultá den mas divishon? Kon esaki a tuma lugá den pasado i kiko ta su efektonan den presente? Bo ke sa e futuro di Kòrsou? Bo ke prepará bo mes pa e susesonan no kue bo di sorpresa? Bo ke sa kiko lo para di e libertat ku bo tin awe? Mi ta invitá bo pa buska Destino Final, skirbí Pa Germain Felicia, e buki aki lo yuda bo haña e kontestanan na e preguntanan di mas difísil ku bo tin. Lo bo komprondé kiko ta pasando rondó di bo i lo bo sa kon e drama aki lo terminá i kua ròl abo tin den dje. Buska bo buki, Destino Final.